Halo minasan, selamat pagi, siang, sore, malam, apa kabar? Minasan, ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa, o genki desu ka? Japanesia no Hari desu, yoroshiku onegaishimasu. Kenalkan saya Hari dari Japanesia. Kali ini saya akan sampaikan mengenai acara sesi ngobrol dan presentasi Japanesia yang akan diadakan hari Minggu, tanggal 26 Juli nanti. 今回は今度の日曜日、7月26日に行うジャパネシアの交流会、発表会について説明します。Kali ini acaranya akan diadakan dari jam 6 sore waktu Jakarta atau jam 8 malam waktu Jepang ya. Sekali lagi, kali ini acaranya akan diadakan dari jam 6 sore waktu Jakarta atau jam 8 malam waktu Jepang ya. 今回は日本時間午後8時から、日本時間午後8時から、またはジャカルタ時間午後6時から、またはジャカルタ時間、午後6時から開催します。Pertama saya mau sampaikan mengenai nama di Zoom ya. まずはインドネシアの参加者のZoomの名前の形式について説明します。Untuk peserta dari Indonesia setelah masuk sesi Zoom, mohon ubah namanya sesuai dengan format yang ada di layar. Format ini akan mempermudah saya dan tim untuk atur alokasi peserta di breakout room. Untuk peserta biasa, tulis nomor grup, garis bawah, lalu nama minasang ya. Namanya yang mudah dibaca saja, nggak perlu nama lengkap. Terus kalau mau sampaikan nama akun media sosialnya juga boleh ya, minasang bisa tuliskan akun media sosialnya setelah nama minasang. Contohnya seperti yang ada di layar. Lalu untuk moderator, mohon tambahkan huruf M, huruf besar di bagian awal format nama seperti yang ada di contoh. はい、次に日本の、参加者の Zoom の名前の形式について説明します。日本の参加者の、参加型はこのように4つに分かれています。オブサーバー、日本語のみ話す参加者、初心者の参加者で、最後にインドネシア語が話せる参加者です。それぞれの参加者は名前の形式がありますのでご注意ください。オブサーバーの場合は、名前の前に O という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。オブサーバーの方は、基本的にカメラをオフにして、マイクもミュートにしていただきます。そして日本語のみ話す参加者は、名前の前に JP という文字を書いて、アンダーバー、そして名前です。で、次に初心者の参加者ですけれども、初心者の方は、名前の前に小、ローマ字の小という文字を書いてからアンダーバー、そして名前です。で、最後にインドネシア語が話せる参加者ですけれども、名前の前に BS という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。そうですね。SNS のアカウントを、共有したい方は、そのアカウント名を名前の後に書いても OK です。Selanjutnya adalah alur kegiatan minasang ya. Kurang lebih alurnya seperti ini. Ada pembukaan, terus ada sesi presentasi, terus sesi diskusi di breakout room, terus ada sesi presentasi hasil diskusi, kemudian ada sesi evaluasi sebentar, dan terakhir penutup. Di sesi evaluasi, saya berharap ada peserta yang bisa cerita mengenai keikutsertaannya kali ini. Misalnya ya, awalnya perasaannya seperti apa, setelah ikut perasaannya bagaimana, dan lain-lain. 次に、交流会の流れですけれども、流れはだいたいこんな感じです。まずオープニングがあって、その後発表会があります。そしてグループディスカッションがあります。その後ディスカッションの結果発表があって、反省会をやってから終了となります。で、反省会の時にですね、ぜひ皆さんにイベントに参加した時に感じたこととか思ったこととかを教えていただきたいと思います。次は発表会ですけれども、発表をしたい方は、ぜひですね、お声をおかけください。テーマは何でもいいです。日本語を使ってもいいですし、インドネシア語を使ってもいいです。混ぜてもいいです。何でもいいです。で、テーマも自由です。日本に関するテーマであれば、インドネシアの参加者は興味があります。短めの発表で大丈夫です。だいたい5分ぐらい大丈夫ですね。ぜひチャレンジしてください。発表、
ご希望の方は Facebook とか Insta とかを、から、メッセージをしてください。メールでも OK です。お待ちしております。Selanjutnya adalah sesi presentasi. Nanti kalau ada minasang yang mau presentasi silakan bisa hubungi saya ya atau bisa langsung mengisi di link pendaftaran ya. Kalau mau presentasi temanya bebas, silakan apa saja ya, mau pakai bahasa Jepang boleh, bahasa Indonesia juga boleh, mau campur-campur juga boleh, apa aja boleh misalnya. Temanya juga bebas ya, silakan bisa tema tentang Indonesia, tentang Jepang ya, tentang pengalaman ya. Apapun temanya pasti menarik untuk semua peserta ya. Presentasinya pendek aja ya, 5 menit aja udah cukup ya. Silakan coba ya, silakan minasang. Selanjutnya adalah penjelasan mengenai sesi ngobrolnya minasang ya. Nanti peserta akan dibagi ke beberapa breakout room ya. Lalu nanti di setiap breakout room akan ada moderatornya. Nah, moderator dan peserta bisa ngobrol pakai bahasa Jepang atau bahasa Indonesia karena peserta kegiatan ini adalah orang Indonesia yang belajar bahasa Jepang dan orang Jepang yang belajar bahasa Indonesia. 次に、交流会についてです。この交流会の時間ですね、参加者の皆さんはいくつかのブレイクアウトルームに分けます。そして各グループにモデレーターさんがいます。で、モデレーターさんと参加者はインドネシア語または日本語でコミュニケーションを取ることができます。なぜかというと、このイベントに参加するのは、日本語を勉強しているインドネシア人とインドネシア語を勉強している日本人だからです。はい、次にグループディスカッションの時の話題ですけれども、今回も6つ用意いたしました。まず簡単な自己紹介ですね。そして、いつからどうして日本語またはインドネシア語を勉強していますか。で、3つ目は日本、インドネシアから何が一番面白いと思いますか。そしてその理由も教えてください。それから行ってみたい場所を教えてください。それから休みの日は何をしますかという話題です。で、最後に趣味の話ですね。趣味は何なのか、どうしてその趣味をやっているのかという話をぜひしてください。Baik, berikutnya ini adalah tema pembicaraan di saat diskusi kelompok minasang ya. Kami sudah siapkan 6 tema yaitu silakan perkenalkan diri secara singkat. Yang kedua adalah sejak kapan dan kenapa belajar bahasa Indonesia atau bahasa Jepang. Kemudian apa yang kalian pikir paling menarik dari Jepang atau Indonesia dan kenapa ya. Terus tema selanjutnya kasih tahu dong tempat yang ingin minasang coba kunjungi ya. Kemudian tema berikutnya adalah kalau sedang libur minasang apa aja nih aktivitasnya ya. Kemudian terakhir tentang hobi minasang ya. Minasang bisa cerita hobinya apa, terus kenapa melakukan hobi itu. Oke, walaupun tadi ada banyak tema pembicaraan ya, tapi temanya tidak harus dibicarakan secara berurut. Minasang silakan bisa bicara dari tema yang minasang minati. Diingatkan sekali lagi, boleh pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang, bebas ya. Kalau ada yang tidak bisa ikut ngobrol, ya coba minasang ajak ngobrol. Terus kalau mau ngobrol di luar topik juga oke banget. Hai. 先ほどたくさんの話題がありますけれども、ディスカッションのテーマは順番通りにやる必要はありません。興味のあるテーマから話しても OK です。また、繰り返しになりますけれども、使う言葉はインドネシア語、または日本語でも構いません。どうぞご自由にお願いします。そして会話についていけない人がいたら、ぜひ話を振ってみてください。で、別のテーマで話したいときは、どうぞご自由に話してください。次に交流会の後ですね、ディスカッションの結果発表があります。グループディスカッションの時に、このセッションに発表してくれる参加者を決めてください。順番とか、あと、内容とかですね、決めてください。で、発表の内容は、ディスカッションの内容の簡単なまとめです。インドネシア語、または日本語でも OK です。時間があまりないので、簡単でいいです。Selanjutnya adalah sesi presentasi hasil diskusi, minasan. Silakan putuskan siapa yang akan presentasi di bagian ini ya, waktu minasan diskusi kelompok ya. Tidak perlu satu orang, bisa beberapa orang atau semua satu kelompok ya, presentasi juga oke.
Isi presentasinya adalah rangkuman sederhana dari diskusi, ya, bisa pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang. Sederhana aja, minasan, nggak perlu yang detail ya, karena waktunya juga nggak banyak. はい。まあ、発表の仕方として、まず自己紹介をします。そしてグループのメンバーを紹介します。その後、ディスカッション結果を発表します。内容は例えば、日本とインドネシア語の、インドネシアの小学校の違いについて話しました。違いはこことこことここです。そして、日本とインドネシアのテレビ番組の違いについて話しました。違いはこういうところとこのようなところですという感じで簡単に発表していただければと思います。Ya, minasan, urutan presentasinya adalah misalnya gini ya. Pertama, minasan perkenalan diri dulu. Terus kenalkan nama anggota timnya siapa saja. Lalu, silakan presentasikan hasil diskusi. Nah, untuk isi presentasinya yang gampang aja minasan ya. Misalnya, tadi kami bicara tentang perbedaan sekolah dasar di Jepang dan Indonesia. Nah, perbedaannya adalah A, B, dan C. Terus kami juga bicara tentang perbedaan acara TV di Jepang dan di Indonesia. Perbedaannya adalah bagian ini dan bagian itu. Gitu aja minasan ya. はい。最後の方にですね、まあ、時間があればの話ですけれども、反省会もやりたいと思います。まあ、この時にですね、まあ、参加者の皆さんが直面した課題について話していただこうかなと思います。まあ、難しかったところとか、理解できなかったところとかですね、ぜひ自由に話してください。Di bagian sesi evaluasi ini sebenarnya ini kalau ada waktu aja Minasan ya. Jadi nanti saya akan minta Minasan ngobrol tentang kendala yang dihadapi oleh Minasan ya. Bagian yang susah, bagian yang sulit dipahami ya, silakan bisa ngobrol secara bebas. Oke, baik. Itu saja penjelasan mengenai kegiatan ini. Kalau ada yang belum jelas, silakan bisa hubungi saya, bisa tulis komentar juga di bagian bawah ya. Kegiatan ini diharapkan jadi kesempatan para peserta untuk saling belajar dan bisa buat network minasan ya. Kami akan senang sekali kalau setelah kegiatan ini ada peserta yang berteman atau sampai ketemu langsung ya. Ya, terus mau kami ingatkan kembali bahwa bicara dalam bahasa asing itu memang susah minasan karena perlu banyak pengetahuan ya. Jadi kalau pas ikut ya belum bisa banyak ngobrol ya ya nggak apa-apa. Yang penting minasan sudah coba ikut acara ini. Itu saja sudah oke ya. Tetap semangat minasan. はい、説明は以上ですけれども、不明なところがありましたらですね、ぜひご連絡ください。コメントももしよかったら書いてください。このイベントで参加者の皆さんは一緒に勉強をしたり、ネットワークを作ったりすることができるということを期待しております。このイベントの後ですね、友達になったり、実際に会ったりできたらもう最高ですね。また、外国語で話すっていうのは、いろいろな知識が必要ですので、難しいです。今回はそんなに話せないな、今回の交流会に参加してそんなに話せないなという気持ちがあったら全然大丈夫です。もうこのイベントに参加するだけでも素晴らしいことですから、ぜひ一緒に頑張りましょう。